may pagisumpay man gud din hiton erestoryaon nato ng makabombo hiton na pag-uugsod hiton na pinili ay yan nga tuig nga pagplano no nga pahilawigon into 5 years itong term hiton na barangay ng SK official. So pag ganun makabombo inina dito linya ni SK Chairperson Eugene Papustana hiton District 1 La Paz, Leyte. SK mo pa nga gabi, SK, ask tala if ano iton imo pananaw, ano iton imo panlantaw, hinin nga bagay giginduso nga panukala hitong balaod, nga himuon nga 5 ka tuig itong termino, hitong barangay nga SK officials. Okay, maupay nga gabi niya. Maupay nga gabi yung atanan, bombo radyo, atanan nga nakikita, o nan mamatinin nga radyo, maupay nga gabi. So, as SK official, SK chairman, nadiri ako nga ipopostpone ni nga election niya na nga incoming November 2. Primarily because, hakon nga di barangay, nga di amon munisipyo, damon at mga naka-resign nga SK chairperson, number 1, because diri na quorum. Pag nagyakan kita nga quorum nga ni, diri na sufficiente pagbotos to approve the budget. Kay kunwari, kung diri quorum, diri makaka-approve in budget, diri makaka-initiate mga programs, wari la gamit it SK. Anuhan reason kaya diri na ko quorum? Number 1, hit ka ng SK, haligal nga aspect, 18 to 24 years old la niya, di ba? So, itong yung mga pangidaron, ada nga nag-graduate it mga SK, ada na mimiling yung trabaho. Now, kung mamiling kayong trabaho, SK members, 734 per month. Di rin sufficiente para ka mag-stay as SK member. Ano tayo mo kada adlaw nga panggastuson kung 734 lang mo sweldo? So ako nadidiri ko na kini nga ipopostpone para akon padayon ini nga SK election kay again para akon diri na ini maupay nga bagat maabot pa kami pero katuig nga kami ready to go na kami tamon i-pursue na tamon professional nga mga careers. So niya mo gihapon nga diri ako nakaka-resign because sinumpaan ko gud ni nga akong position na maging SK chairman for just 3 years. So amo na ako ginuna nga kung mag extend pa ini bagat wari na may ma-stay akon kay maita kon mga SK members actually ninya turo na rat ako na SK member. Ana ako maupat adto na Manila tiba ato na gawas. So ano matakon pa ka approve it budget kun mismo ta kon mga SK member waray na, di ba? So itong gihapon nga akong tong gihapon maiyakan nga mga bagat gin fix ni right term, gin poprolong ni right term. I don't think that's reasonable niya. Kay last year and my election on December 5, 2025, if I'm not wrong, gin-fix na nirang term from 3 years to 4 years. Amo ba to? Oh, yes. So, gin-fix na nira. When we say fixing, may na problema. So, ginhimo to nirang pamaging nga, i-fix na talaga. So, every 4 years, may election at BSKA. And now, i-fix na niwat nira. Ninya, what is there to fix when there is no problem? Wala man na problema. And wari pa man kita makatesting, wari pa kita makatry kung anot 4 years, and yet mag-fix na liwat in term, di ba? I don't really get the logic there. Wari pa kita makatry in 4 years, naging fix na nira, tapos yan na mag-fix na liwat in other from 4 years to 5 years. Di ba? Bagat di ako nakikitahin reasonable nga basis. You know, the question there is, sino't nakakag-benefit? It mambabawas? Or it mga tao talaga? Kaya that's the question there. Yeah. You mentioned SK about
hiton mga disadvantages nga ayun na nga 24 legal age in amo iton oras no iton edad kun diin iton kabatanunan in namimiling hinin trabaho, diba? And you mentioned all these disadvantages. So kadilwat kita hiton hinin nga sa tingin nimo may ada ba magiging benepisyo iton pagpapahilaba hinin nga termino para iton mga programa nga na proyekto kay they say nga usapan ninyo ang hini nga pagpapahilaba is that kailangan mahuman anay iton mga nakalingkod nga opisyales iton era mga ginalatuga nga mga programa or plaplanuhan nga mga programa before ma-end iton era term. So for you ano ba iton magiging benepisyo, ano ba ini? Inininyaliwat nga kanina mga disadvantage yan na para ako nakikita ko ng advantage ninya hinubat madiri pag election kung maupait na lingkod, di ba? Yeah. Mag-agree kita kung maupait na lingkod yan na why is there need for a change of leadership kung maupay man talaga yung nga naglilingkod, di ba? Tanang kita itong ma-agree. Ma-agree ako nga i-postpone kung maupait na lingkod para akon. Hamon barang kung maupait na lingkod, well, no need for election, masige ako. Pero again, this does not only talk about our barangay, tanang ko din nga barangay ko. So may dikat mga buro barangay nga, it mga kapitan, it ibang nalingkod, medyo diri para ira maupay. So gusto talaga nila mag-election. It's a both ways nga kundiin, makita talaga hit atong sentiments, hit atong pagkita hito sa nga nalingkod. Now, itong liwat nga sinisiring nga, okay, for example, may da mga development plan, mga buildings na ginihimot barangay. For example, yan na niya, itamon barangay hall nga diya District 1, giniinayad, phase 1. Okay? Now, bisan itong mag-end hit term, dili mo itong IRA project, tawo mo itong buwis man iton, pundo man itong hit barangay, dili man itong pundo hit mga katauhan, hit mga opisyales. So they can continue hitmanix ng mga kapitan. So dito sinisiring nga to complete the development ang pag-develop ng building para kuno mapadayon, para kuno kuan. Well, para kung bisan to madayon election, it's sumurumog ng mga makapitan or mama konsehal, ipapadayon na to nira. Kaya that's why we have capital outlay. Capital outlay, continuing man iton. Dire man to siring-siring nga katapos term tadi, i-stop na iton. Di ba? May dito siya may kita capital outlay nga continuing. For example, buildings, bisan iba na kapitan, iba na nalingkod, i-continue lagi pitong nira nga program. Dili itong sinisiring nga, i-stop na ba kay nag-stop na nira term. You mentioned about continuity, no? So ano po itong imuliwat, maiyayakan argumento nga makakabulig itong 5 ka tuig nga termino agud nga magkamay-ada itong continuity itong proyekto. Kay they said nga ayun na nga amo itong eragin kukuha, amo itong eragigin doon nga continuity. But for you, ano itong imo maiyayakan hini nga argumento? Well, niya para akon to set a fixed term for the BSK is not a problem on my end. Dili talaga tong problema akon. Kaya again, the goal for this postponement or fixing the term is to fix a term nga magkamay na talaga. For example, if president 6 years, okay? It mga senators 3 years, di ba? Yeah. So iniyakanan barangay and SK, wala mo tong problema if maghatag talaga kita absolute na term. Wala tong problema nga da. Ang problema la is that nagpo-postpone. So that's why it mga tao nagpapakiana kung ano talaga init problema. Hey, again, as what I have said kanina, nag-fix naman in 4 years. So may din nakita fix nga 4 years. And then, if you fix na lot 4 years. So, why need to fix a kuan? Why is there need to fix when there's no problem naman, di ba? So, ito nga, continuity liwat. Again, para akon, as long as it is for the advantage of the barangay, if makakabulig init katauhan, wala mo itong magdidiri. Ang problema lagi kay diri ta magud mapipilisik mga tao kay como ex officio ha barangay
may dago talaga mga barangay nga diri nagios, Mm-mm. di ba? Diri transparent. May daman sinisiri nga diri nagios, maybe because diri ra transparent, okay? So haamon liwat may da kita sinisiri nga continuity hit aton mga ikon kasi itong nga may da kita budget para itanan development. So amo to nga 20% adad to. So ito nga continuity mao pa ito niya nga progress sa nga barangay. Kaya again ito niya nga budget durod ako iton ngan or 5 years matatapos itong nga iya project. Kaya hamon nga yan na phase 1 na kami anamon kuan an amon wall na to ng barangay next year pa itong matapos. So kami ano kung dito matapos yan na ano mat mahimo? Well, it makes it nga makapitan, it makontinue iton using the fund for the next year. Mm. So paano lo tini masulod ngan or masisigurado ngan no nga magiging accountable lagi hapon iton opisyal kon papahilawigon inin nga termino. Well, majority talaga niya nangangalipay man mga barangay yan na. Nangangalipay talaga nga ma-extended term. Pero again, I'm speaking behalf of the SK. Mag-focus nga na kita SK. Wari nagamit it SK kung mapadayon pa kami. Number one, I'm 25 years old niya. I'm not di rin ako pwede mag-re-election sunod. Ako dapat ma-focus ako akong profession sunod. Tapos, as time goes by, di ba pwede magtrabaho in contractual government, another government agency. Kay papag-resign ka, papagpiliyon ka man. Yan na. Natod ako nangangalipait mga barangay. Pero SK nga part, kairuhit mga bata. Okay? Kaya again, nagsispecify man lang kami kung it development, ngan it pag-hone mga youth nga diha barangay. So kung for example, ako makatrabaho ako yan ako, ma-resign ko talaga ako. Adakit masa, pag-resign ko, pera nalahirap tulo, o diri na quorum. Oh, the punong barangay has no power to utilize the SK fund, kaya again, separate man ito niya nga fund. So, ako mo ito, I natud ako nga it orog nga mga kapitan, orog nga mga kagawad, na ayon hira nga ma-extended term. Pero it's not really at its advantage sa amon nga mga SK. Kay number one, na trabaho, itiba may mga pamilya na. Ikatulo pa, dito hira ma-stay as SK member kay Teresfildo 734 la. So warit kakabuhi. Dili ka man pwede mag-side hustle ay mga agency, dili ka pwede mag-GO ang munisipyo. Kay papag-resignon ka man, kay may kontrata ba iton? Yeah. So, nga dilot kita SK, hini nga, kung ano ba itong imo liwat pagkita hinino, kung makatarungan ba ini para hiton mga kabataan nga naghuhulat otro hinin or naghuhulat hiton mga first time voters hiton pagkakataon nga bumotos ngan iton syempre iton iba madalagan liwat hiton pinili ay. So sa tingin niyo makatarungan ba ito para hiton mga kabatan-onan nga naghuhulat hinin na pagkakataon nga bumotos nga dumalagan hiton pinili ay kay ano? Yes, niya makatarungan talaga ito. Kaya ako, ug sa ako kumarida, naguhulat gyud ako next nga SK election, kaya makarida ako, di ba? So yan na, ang akong time liwat nga 18 to 24 years old dira, tapos ma-postpone, wala na nira chance dumalagan, kay bangin ma-overage, or ma-postpone na liwat, di rin nira makakadalagan, wala na nira opportunity to serve the youth. So para ako niya, right ito nira nga makatarungan ito nga magdemand gyapon hira nga madayon niya at election. Kaya again, they also aspire to be SK chairperson or chairwoman in the future. Kay amo na nga ni gindi-disenfranchise naton para mga bata hanta mga edad. Kaya ako talaga kung pa ako nakarida ako, naghulat ako nga magkamay the election kay for me to run.
So kung yan nga diri madayon ang mga nagbuhulat, siyempre madidisappoint ira bagat para era diri ni makatarungan nga pero dala nagkakapuspon, wala na kami chance makadalagan. So kung ako niya gusto ko nga mapadayon ini nga election niya na kay again for a lot of reasons nga na-mention ko kanina, amo talaga itong number one talaga, diri ako ma-stay in 6,000 per month la niya. Itapon sweldo nga ni honoraria 6,000 per month. So amo iton diri makakabuhi. May na po baga ini nga bagan pangamba na iton pagpapaliban iton pinili ay imposible baga pagpapahaba liwat itong termino in bagan makapaglimitar lugod hiton pagkakataon hiton ibaga kabataan nga baga sorry pa man syempre makilahok hiton halalan or hiton Yes, kung ano iton programa nga diton komunidad. Oo niya. Actually, makakaproblema ini ang mga bata. Kaya as what I have said earlier, amo lagi, ang mga bata, imbis nga motivated na kumarida. Kaya actually, may dana nila mga linya. Anak ko niya di barangay, may dana 2 groups, may dana mga linya. So, knowing may da mga hearing nagpropose ko nga mapopostpone ini nga mga election niya na nagiging nadidisappoint hira. Kaya it's their chance to shine, di ba? It's their chance to serve the youth. Kaya ako tapos na ako time, I believe nga ginhimo ko na akong best. So gini-expect ko gihapon nga ang mga bata subaron liwat or mas paigbaon panira na akong gimbuhat nga din akong barangay. So niya amo iton ako niya napagkita ako mga kabataan. Well, iba man gurit mga perspective anot mga bata. Nga di kasi barangay na sige nga ako lagi pit SK. Pero again ako niya may master's degree na ako. Diri na ako mag-inuko na nga 6,000 na per month. So amo iton I really wanted to resign na if ma-postpone man niya na absolute ma-resign talaga ako. Amo talaga to kon kay this is not for good na. This is not for wala kami. Elective la kami, diri pwede nga permanente kami ini. So, dapat mas maupay pa nga offer, hagawas tamong community. So, amo to niya, again, maridisappointed mga bata. Imbis nga, gusto na nila mag-serve, nawawara yung lugod. Kumbaga, sorry pa man, tama na. Tama na ako din SK. Oo, niya, tama na. So, imo pagkita, ano itong dapat maging priority hinin nga mga kasalukuyan nga mga SK official samtang waray pa panibag-o nga pinilian nga nahihinabo. Ito mga nagpakalingkod yan na. Ako nakakag-share manggula ko niya na akong experience. Visit ako nababatian ako mga ka-SK, So, para ako niya, kita ko maisa-suggest ira is to start na pag-liquidate. Number 1 na mo talaga iton. Kay again, pag matrabaho ka na in the future, babalik kong kaman. So, ipapaliquidate ka man itong tanan. So, as possible as now, kinanglat nila mag-liquidate. Kani kadua, di ako maaram kung paano nila i-convince kaya mga kagawad nga magstay. Niya, di ko na itong kaya. Kaya again, barangay, District 1 nga ni 734, how much more it mga barangay nga ato medyo mga tayaw. Yung ato talaga mountainous, di ba? Ato mga igbaw nga mga managamatlapas, sirayo, di ba? Ato orog mga bukid. Yeah. How much more niya nga da, di ba? Itiba nga nga sweldo nga da mga tag 300, tag 500 la. So dito nakakabuhi. Now, can I please them to stay as SK member para maging quorum? Di ba diri? Diri nakakabuhi its sweldo. Diri ka pwede makagtrabaho. So amo iton. So para akon, for now nga hirap at mga SK, para akon i-liquidate taning nira, i-update nira tira full disclosure board for them to be transparent ha mga KK members, ha mga bata. So ano pa ba? Amulad to, nga ni i-utilize si tira budget na aayon ha ira approved budget. Okay?
Hay mo SK no kay sarang pa man nimo kung magpadayon pa ini nga kalimang termino ma-resign ka na. So wala pa man diri pa man kita maram kung ano pa inin sigurado na nga diri na mahina na yon or kung ano kay mag-irestoryahan pa no. So haimo ano kumbaga iton haimo iton imo last hooray nga dahiton imo barangay nga diton imo mga kabatanunan since you mentioned earlier nga you are craving for something nga makakagpa kuan luwat makakagpa boost luwat ito nimo kalugaringon di ba so prioritize yourself naliwat no kay pero nakatuig ito naglabay so haimo ano iton imo last hooray nga igahatag nimo iton imo mga kabatanunan nga sareng pa man inindiri nira makakalimtan nga inihi SK Eugene amo niton nakabilin haamon nga dito namon komunidad. Okay, maybe ninya makakag-share lugod ako akong mga best practices nga di kay kung magyakan yan ako nga last hooray na niya pero nalat akong budget yan na dili na wari ko na budget for the remaining year kay kung susumahon pero nala September, October, November, December gutayan na lang nga budget so dili na ako makakapabongga godin activity. Well, probably makakag-share lugod ako nga ini SK amulog din na buhatan una. How about that? Okay, so, to my humble achievement niya, I was awarded as the most outstanding SK Hamon Barangay, Hamon Munisipyo, di ba? Kanan Federasyon. Now, ang akong tun best nga practices nga nabuhat ko mga kabatanunan nga area District 1 is that nga tanan nga youth ginasi ko. For example, may nakasikit, ituro kasi natin nga mababatian. Puro nala basketball. Di ba project ni SK? Ninya, we have to clear that issue. Kaya number one, well, I am not against, I do not support or against those SKs nga nagpapabasketball. In fact, okay man ito niya. Kaya instead of other people doing drugs or having criminal acts, nalarang basketball. Number one, when you are the SK chairperson in the barangay, you have to listen. Niya, itako niya rin mga bata, gusto nila basketball. Alam ko mo nila tago rin mga kanan baseball, in mga pickleball, kaya gusto talaga nila basketball. So again, ito nga pag kamay ng basketball, it's not nga amo itong team aram. It's the voices of the youth. Amo itong ira karuyag, so igahatag mo ito na ira. Pero niya, warila ko magkuha na basketball. Nga di among District 1, may da kami duwa nga PWD, nga mga youth. Tinagang ko ng financial assistance. Oo. So, may diliwat kami mga out-of-school youth. Amo to mga PWD, amo to mga nagtatrabaho mga huro, nag-uuma. So, may da ko gato ni Ragin hatag nga suporta nga mga libreng arot. Okay? Pero ito niya liwat nga mga kuan libreng arot. Tanan ito, pati mga estudyante nga mga out of school youth. Next, nagkabit akong free wifi, public wifi nga diha District 1 gihapon. So anyone can utilize that. Tapos, nga po na mo niya, naghatag ako financial assistance in a way nga incentive yan mga nagpaka-honor. So, kung nag-honor ka, may naka financial assistance. Natatagang ka nga rin namon hatag. Gutay-gad lang nga kantidad, pero at least nakakabuli ng tira pag-eskwela. Also, diri ka po nga mawawara ang school supplies. So, nalilipay kagod kita o niya pag gintatagan mo tira mga anak in mga school supplies, mga kag-anak, nalilipay ito nga, gutiay na tira huna-hunaon. Nga, nga paraliton kay mahal na gud yan at mga school supplies. Gihapon ang mga students tagahatag pa kon free printing. Kay org na gud yan ang mga modules, di ba? Mga activities naka-print ta. May da ko niya free printing. So aside layton, damo gad nagpapa ML tournament ako. So kay natana youth kasi iba-iba. May da mga youth nga inclined ha basketball, may dala inclined e-games, mga internet, mga cellphones. So, tagan ko itong hiransyans ka, magkamay na kita tournament in ML. So, ito. So, nga tanan nga sector han youth, tinagang ko itong hira. Yung mga
in attention. Kumbaga, Tapos gyapon niya, may digapitan niya youth nga tapos na umiskwela. Okay? So, ani ba kasi nga diha District 1, diri nakaka-enroll ha review centers. So ako, nagkakaida ko iton program nga Scheme Mini Library Program. So, nagkamaida ko nga di book drive. Okay? So, nagkolekta ako hin mga libro nga reviewers. So kami, ato yan na barangay holit akong mini library, atong atot mga reviewers. Tanan, may dala nga to kanan engineer, mga kanan nursing, mga kanan education, an engineer, may electrical, mechanical, chemical, may da pa nga rin kanan management, kanan accounting, may da nga to mga reviewers. So kung hinwan mga waray diri nakaka-enroll ang mga review centers, nakatulay ra barangay, naglalagbok, kung ano terahura mo nga libro, tapos igbabalik liwat. So that's it. Kumbaga, amo itong legacy ni SKU Jane. Yes. Na-mention ni Winin nga mga libro, no? Mapagkada kita ito nga part, no, SK. Hito nga mga books and such, ini nga mini library. Pwede ba itong taga-iba nga barangay, inin koan, makahuram or exclusive, taga-uno la? Actually, niya, amo tantak naluluyan nga mga kabataan kay siring ko pa man diri gud tanan nga SK aktibo hay ra mga kada barangay. May danganin niya kuan ana ko nga ni school supplies nga di takpan hatag kasi niya nga school supplies tagli mga notebook basta 3 ito nira kabugos nga school supplies. Tapos, igkumpi nga ni Rayra Barangay, takay-kita ko mga accomplishment din po post ko man na Facebook. Siyempre, nagkakaawa. Alam mo, pa lugar District 1, kay kompleto na, o saan na nakasugad ini. So, ninya to answer that, yes, may danagamit nga ibang barangay takon mga reviewers. Especially, masurong talaga hit civil service nga reviewer, kompleto man nakadto. So, may dako. Ato yan nakuan, nagyakan ako kung taga ibang barangay, bisan gana barangay actually, naglalagbok man hira para ma-monitor kung high-net reviewers. So to answer that niya, yes, naluluoy ako kahit iba talaga nga mga bata na huramhin reviewer nga ditang barangay. Diri ko man talaga itong liwat madididaan, kay bulig good itong nataira. Especially kung diri ra naka-enroll ha review centers. So amo nala ito. Kumbaga, service para iton mga kabatanunan talaga. Oo. Yes. Sige, SK, kung may nakausa nga message, no, nga ipapabilin para ito naton mga mamarati, para ito naton mga kabatanunan, no, regarding hinin nga pagtaga BSEA 2026, no, kung may nakausa nga mensahe para haira, no, nga umaasa nga makilahok hitut masunod nga SK elections, ano ini? Maybe ipapakyan ako na lang kung hino talaga atong ginsiserve. Okay, so is it the people or us in the government, di ba? Kay again, we should be reminded kung hino talaga atong ginsiserbian. Let's give chance or let's respect ang nakabutang talaga batas. Kay kung ano't nakabutang na nga to, dapat ang nga ganito, like 18 to 24 years old, so ganyan na, ma-extend pa ako, ma-25 na ako niya, ma-26, ma-27 pa kung nagpadayon ko pa ini. So nini nga, amo ito takon maiyakan nga sana, una-unaon gyapit mga mambabatas, nga tago nung tanira gihapon kumatuirat mga buro barangay, though nalilipait mga incumbent nga mapadayon ni nga irapag-serve nga mapupustun. I feel like it's time nga kumita kita kung hino talaga ini nga mga politiko medyo nagguguba. Okay, kay again naka-fix naman kasi term, wala namang problema. Natanggap na naman na to last year nga on December 5, naka-fix na yung term for 4 years. Starting yan ang election ng November 2. Tapos yan, naging fix na liwat. So again, diri kita marang kung hino talaga siserbian. Mga politiko or mga tao. That's it. But we should, as voters gyapon niya, we have
to be aware kung ano na't nahinabo yan haton, di ba? Kaya mo na talaga nahinabo. So it's time for us to buksan ang mga mata kung hino talaga nagsiserve with the best interest of the people. Sige, SK, damo nga salamat dito na imo gayong nahatag nga oras nga nahigayon ito na Bombo Radio Tacloban. Yes, ano mga kabombo, amat mga kabombo, SK Chairperson Eugene Pabustan, tiga gihito na Poblacion District 1, La Paz, Leyte. Kundi ano mga kabombo, ini na diri ininhiya abuyon, hito na pagpapahilawi ganun mga kabombo, hito na termino, hito na BSK, or hito mga barangay nga na sangguniang kabataan official.